Begini masih tidur. Duh, gimana mau maju Indonesia? Orang-orang mah udah pada ke Indonesia, ke Arab. Duh, payah nih anak muda nih. Ini enak ya? Ah, jahe nih. Makan nih kulit gua nih. Lu puasa gak? Puasa lah gue. Ah, bohong lu, model-model lu aja puasa. Gue mah selalu puasa tau gak? Emang lu? Kenapa gue? Gue baru puasa. Nia, ngomong kita ke warung Komar yuk. Tenggorokan gue kering banget nih. Katanya lu puasa. Hebat lu, kagak si bolong lu, sama aja lu, gue lagi tidur lu. Apa emang? Lu kagak beres, gue punya temen. Apa lu, wawe-wawe aja lu, jadi si bolong. Kopi enak banget nih, cuacanya nih mantep nih buat ngopi. Lu mana lah? Duitnya mana lah? Nih. Bangun tidur, duit dari mana gua? Saya bosan kita, banyak-banyak. Udah, sono, kopi udah. Lu parah amat, gua baru bangun tidur dibangunin cuma kasih duit 1.000. Tuh dapet itu kopi, kapal api. Lah kurang gope, Dur. Dulu tombokin ke gope. Elah banyak tuh, si borot gua belum bayar. Di luar kan kelon. Sambar gope doang gua. Aduh. Diam-diam sih lu. Ya udah, no, bro. Ah, sebat lu. Enak nih cuaca begini nih ngopi nih. Ya, lu kayak aja. Udah yuk, buruan apa? Ini udah kering banget nih tenggorokan gue nih. Tapi traktir gue ya. Tenang aja. Ayo. Yes. Kopi lu nih. Nah, itu dong kopi. Nih. Sebat lu ganggu orang lagi tidur aja lu. Tuh, ah. Ini cuma perlu mana? Bentak lu. Lu mau bentak. Ngiler tadi tidur. Ngiler mana ngiler? Oh, cuci muka dulu. Lu ngerokok nggak? Lu ngopi doang nggak ngerokok gimana? Lu. Tuh. Rokok nyalain tuh. Tasnya nih. Ya udah, biar kelihatan lawan lu. Kalau ini gua temen nih, baru namanya temen nih. Siap aja siap. Lu mau ngerokok tuh? Iya, ulep dulu, masa koreksi jadi dua. Wih, sampai makan. Langsung ngopi-ngopinya lah. Buset, iya. Udah. Nyapnya. Coba lihat depan, kelihatan nggak? Matahari terang banget ya. Iya. Ini baru temen nih, gue demen nih bangun tidur ngasih rokok kopi. Oh, gue kurang baik apa sama temennya nggak? Sering-sering lu begini lu, bener dah. Buang saudara dah. Gak kayak bolot lu, datang kemarin bangun tidur. Hari ini mah hari spesial buat lu. Bolot datang kemarin nggak nagih utang, minta kopi sama gua. Ini baru temen, gua kenalin lu, mau gua mati gua belum kubur lu. Wajar, dia nagih utang sama lu mah, orang lu punya utang. Lu juga kalau punya utang gua tagih. Lah kan lu ngojok-ngojokin waktu itu. Iya sih. Lihat tuh. Oh, rada curiga kan si Mando nih. Enak. Enak, Dor. Enak rokok gua mah, Rik. Lu cengeng-cengeng gua curiga banget sama lu. Kagak, gua seneng, temen seneng gua ngikut seneng, Rik. Enggak, gua ngeri ada apa-apanya dong ini lu. Tumben-tumbenan lu bayar begini sama gua. Apa-apaan, apa-apaan. Oh. Tumben-tumbenan lu. Nyuguhin gua kopi, gua bangun tidur. Nah, pokoknya hari ini ada rezeki buat lu. Wah, hebat lu belum ngopi. Gua aja nih. Ya. Ya, gua baru bangun tidur aja kan, berarti cewek tuh. Ganteng kan gua. Ya. Hari ini spesial. Mandi juga belum padahal ya? Belum mandi padahal ya? Iya, siwer. PA kali dia apa lu, Dik? Ganteng doang. Puasa mah kagak. Aku puasa. Sama kayak kita ya. Lu setan amat lu. Kenapa? Lah lu nyetanin gua kagak puasa. Lah, kagak puasa lu. Sialan banget lu. Lah lu gua sambit lu. Emang lu puasa? Puasa lah. Puasa sih habis. Habis segelas. Parah amat lu. Lu parah banget ngebul mulu. Parah dong lu. Apa sih? Gua kan lagi niat puasa, Dor. Lu besok-besok mau kita puasa beneran aja, Dor. Ya, besok puasa, Dik, bener. Bener lu ya? Ya. Awas lu besok lu ngajak-ngajakin gue. Gua mau biar ada teman ngopinya aja nih. Tadi gua lupa sahur. Lu jangan bilang-bilang sama gua. Ya tenang aja. Tetep gua kagak dibeliin Tamiya BG sama gua. Tembak-tembakan kali. Iyalah, udah pokoknya jangan bilang-bilang sama gua lu. Bang. Ya, kenapa? Astagfirullahaladzim. Apa? Bang, udah pada tua. Kalah bang sama anak gua aja pada puasa bang, setengah hari juga. Emang ngapa sampai nyebut begitu? Emang kita setan bang? Bukan bang. Itu kan bulan puasa bang, ya hormatin orang kayak bang dikit. Bukan begitu bang maksudnya. Udah tadi kan suruh hormatin orang. Abang kalau mau ngopi ngerokok kan jangan tempat terbuka begini, nggak enak atuh bang. Abang aja itu bawa botol minum. Loh, ini saya masih puasa bang, cuman ntar kalau aus ini baru saya minum. Ya. Daglek. Yang penting saya masih puasa, saya masih kuat. Bang, ngomong-ngomong nih, tahu nggak bang alamat Blok Haji Mugi RT 3 RW 4? Dah, bener ini. Bukan? Oh, di sini bener. Iya. Oh. Namanya siapa? Slamet. Slamet. Kenal nggak? Oh, yang itu ya. Yang mana? Orangnya gini. Lah saya nggak tahu bang, saya kan nggak ngeliat orangnya. Iya. Oh, yang rada-rada ada poni-poni gitu ya? Iya kali bang. Iya, kayak kuda balap. Iya pokoknya namanya Slamet dah. Cowok yang pasti bang. Ngono kali no. Tetangga lu yang kemarin ketiban genteng bingung. Iya bener. Iya bener ono. Gimana rumahnya bang? Ditinggal lah. Hah? Ditinggal. Repot nggak kira-kira di gang semua bang ya? Ya emang gang semua emang. Saya telepon aja biar orangnya datang ya. Telepon aja dah. Telepon aja. Ya suruh mari aja. Ini saya ngabisin rokok dulu nih. Tanggung puasa. Serah abang, dosa-dosa abang yang nanggung sendiri. Ya dosa saya mau dosa saya tebus sih. Bang, ngopi gak bang? Halo. Ya. Dengan Pak Slamet. Iya, saya sudah di lokasi nih, Pak. Wah iya. Oh, Pak Slamet. Iya. Oh, iya. Buset. Bener kan yang kemarin iya, dia. Genteng nih gara-gara ngangkat rengginang. Iya, makanya seperti itu. Rengginang nih. Jemur malah saya. Ini ojeknya. Iya. Jemur genteng di rengginang ya. Istighfar, Bang. Berangkat. Sok-sok ini istighfar orang sendiri bawa botol minum. Istighfar, Bang. Istighfar. Oh, buat air minum, minum dulu kalau haus. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bang. Buat istighfar lagi. Saya tarik apa maju? Nggak usah, Bang. Nggak usah. Gimana caranya? Soalnya motor saya ini gaul, Bang. Oh, gaul. Iya. Lagi. Starter. Buset. Ya udah, ya. Bantuin. Gua kata motor. Woi. Sorry. Bang, kalau kagak seneng bilang, Bang. Jangan gitu langsung dah. Makasih, Bang ya. Ayo. Udah, buru-buru kita. Ya, jalan. Bang. Apa lagi? Makasih, Bang ya. Ya udah. Ingat, Bang, puasa. Tapi kalau ngerokok nggak batal. Aku lah. Boleh nggak, Bang? Bang. Bapak nggak puasa? Makasih, Bang ya. Belum naik. Oh, belum naik. Ayo. Iya, makasih gorengan ya. Woi, goreng gua. Puasa. Yang penting kan gua bayarin. Iya. Jangan diem-diem aja, Bang. Oke. Ya. Gratis. Ngomong doang, orang kagak puasa aja sendiri, garsan aja.